Madam, misie, bonswar. Bienveni dan Laktialite Azordi. Enn avi gro lapli an viger lor Moris, li valab ziska 7 er demin gramatin. Antreprener ek anplwaye dan sekter prive pe kontigne gagn soutien finansie atraver MRA an sa peryod de kriz saniter la. Ek dan lil La Réunion, lepidemi deng finn fer trwa mor ek finn gagn plis ki 1600 nouvo ka. Enn avi gro lapli an viger lor Moris, li valab ziska 7 er demin. Stasion Meteo Vacoas finn tir enn kominike azordi tanto. Lapli lokalize ainsi ki loraz ki finn koumans abat lor parti sid nou lil pou gradielman bouz dan lezot rezion. Selon stasion meteo, se enn zonn konverzans ansam avek enn fron frwa akonpagne d'enn briz de mer ki pe provok sa letan la. Mantasha Gorou. Letan ansoleye sa matin la finn gradielman sed laplas a bann avers dan lapremidi. Rezion sid dan pei ti premie pou gagn gro lapli. Stasion meteo pe prevwar ki pou ena gro lapli akonpagne avek loraz lor antie lil azordi aswar ek li pou persiste ziska demin gramatin. Ti ena enn konverzans enn mas ler imid lor nou rezion, e osi nou ti ena enn sistem frontal ki nou ti mansione pou koumans apros nou. E donk, tou sa bann kondision la ti reyini pou fer nou latmosfer vinn tre instab e gagn bann formasion, bann gro niaz a karakter orazie e ki donn boukou lapli, sirtou, nou kapav dir, o kouran de lazourne e set apremidi. A Vacoas, anviron 62 milimet de pli dan enn peryod de 24 er. E Mare aux Vacoas, nou gagn anviron 72 milimet de pli. Sa sistem frontal la, li pou kontign inflians nou letan pou seswar e mem to demin gramatin. Donk, nou pou touzour gagn bann lapli, parfwa pou intansite modere e osi pou kapav gagn bann gro lapli. Nou pe atann ki apartir demin lazourne, letan pou ameliore. Stasion Meteo Vacoas pe prevwar anviron 50 milimet lapli azordi aswar. Pe atann ki pou ena enn ameliorasion dan letan demin lazourne. Minister Lasante finn tir enn kominike azordi tanto konsernan evolision COVID-19 dan pei. Finn gagn rezilta inpe plis ki 1000 tes PCR, tou negatif. Ena ototal 42 ka aktif COVID-19 dan pei. Dasa Palasomi. Minister Lasante finn konfirm rezilta 1059 tes PCR a 17 er sa zedi la. Tou bann rezilta la, zot negatif. Dan pei, ena aktielman 42 ka aktif o nivo lokal ek a se zour, 527 pasian konsidere kom etan geri finn kapav retourn kot zot. Depi le 5 mars dernie, o nivo lokal, 424 ka finn anrezistre swit a bann contact tracing e a bann prelevman dan bann COVID-19 testing centres. 123 ka finn anrezistre an karantenn, 37 ka finn detekte swit a bann depistaz sible ek set dese finn atribie a la COVID-19. Lindi 3 me, ti gagn trwa abitan New Grove ki ti kontamine par COVID-19. Pou sa rezon la, ti ena enn lexersis depistaz masif azordi gramatin ant 9 er ziska midi dan konsey distrik Grand Port ki trouv dan Rose Belle. Plis ki 400 dimoun ki'nn fer bann tes ti bann anplwaye sa distrik la ki pou bizin travay dan bann zonn a risk pou gagn zot rezilta disi 24 er. Adrien Valère. Finn ena enn depistaz masif de 9 er a midi dan District Council Grand Port a Rose Belle, apre deteksion trwa ka pozitif a COVID-19 dan New Grove. Bann anplwaye dir ki zot satisfe kar sa inisiativ la neseser pou bon deroulman bann operasion dan sa distrik la. Au fait, moi, j'ai choisi de faire le test aujourd'hui, c'est par rapport à mes enfants. C'est pour me rassurer que moi, je suis pas infectée, en ce moment, pour ne pas transmettre le virus à mes enfants. Nou responsab bazar, simitier, tousa, nou gagn kontak avek boukou piblik. E azordi, li inportan ki nou fer sa tes la, parski ena boukou ka dan lokalite pre avek nou. Plis ki enn 400 anplwaye sa organism la finn depiste. Bann tes la finn fer rapidman, tout an respektan bann protokol saniter, sou la sipervizion Contact Tracing Team. Kan Minister Lasante finn fer apel a nou pou fer enn tes COVID, donk, nou finn dir wi pou sekirite tou nou bann anplwaye. Nou ena bann scavenging e ki ti pe travay dan New Grove, dan rezion New Grove, e nou dir bann la vinn fer tes. E nou ena bann staff isi ki res New Grove, bann la osi inn fer zot tes. Kan nou kone sirtou ki ena bann ka pozitif ki pe gagn dan nou rezion, li inportan ki gagn fer sa tes PCR la pou, si zame ena kik problem, nou kone ki bann mezir bizin pran. Bann rezilta pou gagne apre 24 er par telefonn. Enn group travay sekter piblik, sekter prive konsernan reouvertir nou frontier ek le relans tourism finn zwenn pou trwaziem fwa dan biro Minister Tourism azordi tanto. Prezide par Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo, sa group la so travay se vinn avek bann propozision pou asir reouvertir sir e an tout sekirite nou frontier. Trwa sou-komite pe travay sakenn lor trwa lax spesifik, setadir bann kondision dantre ek protokol saniter, konektivite aerien ek marketing nou destinasion. Gouvernman pou aple pou avaliz sa bann propozision la. Steven Obeegadoo dir ki li inperatif reouver nou frontier pou lekonomi nou pei, me tou sa pou bizin fer dan bann kondision saniter. Sak viziter pou bizin, entre autres, prezant bann tes PCR negatif a COVID-19 ek deklare si li finn vaksine kont sa viris la. Nou ekout deklarasion DPM Steven Obeegadoo ek Kevin Ramkelawan, CEO Business Mauritius, o mikro Valérie Kali. Relans di tourism, mo pa kapav dir zordi, be dime gramatin, nou pe relans tourism. Tousala, li prepare. Ki li bann lotel, ki li lakanpagn de marketing, ki li nou bann partner aletranze, ki ed nou pou market nou pei, pou amenn bann touris, ki li bann konpagni daviasion, zot bizin enn preavi. Donk nou, lobzektif, se le pli vit posib, kouma mo dir, enn fwa nou ranpli bann kondision sekirite de lapopilasion, propoz bann eseans, propoz bann dat, ki pou bizin finalize par le Premier ministre e le gouvernman, e apartir de la, nou fonse. Eski bann dimoun ki pou evantielman vinn Moris, zot pou obligatwarman bizin prezant enn paspor vaksinal? Li inportan ki nou kone sak dimoun ki vinn Moris, ki so leta de sante, li pou inportan pou lavenir, ki sak dimoun ki vini, eski li finn fer so tes PCR e ki ena enn tes PCR negatif, donk li pena COVID kan li rant dan nou pei, e osi, eski li vaksine avek enn doz, de doz, li tre inportan ki nou konn li. Donk, sertennman, enn de bann kondision, se ki sak pasaze a lavenir, li pou bizin fourni tou bann ransegnman ki Moris pou anvi kone, avan ki li rant lor nou pei. La réouverture des frontières, li inportan pou le tourisme, me osi pou boukou dot sekter. O nivo de Business Mauritius, nou konpran ki pou le sekter finansie, TIC, BPO, tou sa ki lie avek ledikasion, bann servis profesionel, limobilie e tan dot, depann lor sa reouvertir la pou kontign repran. Premie faz reprogramasion lexame oral ek pratik pou permi kondwir pou tou tip veikil. Bann konserne, se bann eprev ki ti fixe pou le 10 a 31 mars e ki finn ranvwaye akoz konfinnman nasional. Lexersis pou repran donk lindi 17 me 2021, selon enn kalandriye ki finn etabli ek an respektan bann mezir saniter. Plis ki 7000 dimoun dan trwa driving test centres zot konserne. Jalila Asenali. Bann lexame oral ek pratik pou permi kondir pou tou tip veikil finn reprograme. Zot pe repran apartir lindi le 17 me. Zot ti inisialman previ pandan ek apre konfinnman nasional. Sa lexersis la pe fer par faz ek selon enn kalandriye bien etabli. Premie faz konsern bann lexame ki ti bizin ena depi le 10 ziska le 31 mars. Si par exanp, enn dimoun, so dat ti le 10 mars, vi ki sa zour la, ti ena mwins de tes, donk sa li pou etale an enn sel zour, setadir li reprograme le 17 me. Me par kont, bann ki ena tes, alon dir samdi, le 13 mars, sa par kont, la li koup li an de. A a K, li pou fer li le 18 me, e L a Z, li pou le 19 me. Kifer sela? Parski avek le nonb de personn ki pou ena, diminie le nonb de personn ki pou vinn de traffic branch, lapolis kapav zer ladistansiasion sosial. Zot pou bizin vinn avek zot resi, zot lisans. Bann konserne kapav kontakte bann diferan driving test centres pou kit informasion. Bann ki ti fer zot bann demann anlign, me ki pa finn resi al traffic branch pou tretman zot bann dokiman lakoz COVID-19, zot osi zot konserne par sa. Bann dimoun ki ti apply online e ki zot ti gagn zot dat touzour pandan laperiod di konfinnman. E la, ena enn reschedule date inn refer ankor, inn reprograme pou zot, kot zot kapav vinn aktielman o traffic branch, e sa inn fini koumanse depi yer, merkredi, le 5 me. E sa bann dimoun la, kan zot pou vinn aplikasion, touzour zot pou bizin amenn zot bann dokiman ki mansione dan le mail ki ti'nn resevwar zot, enn kopi sa mail la, e avek zot kart didantite pou kapav kontign zot prosesis daplikasion. pa pou tret okenn nouvo demann dan sa bann ka la ziska nouvel ord. Antretan, bann lezot servis touzour disponib, kouma renouvelman learner's license pou mobilet ek motosiklet, ouswa rekiperasion bann permi, tout an respektan bann konsign saniter. Mais j'étais venue prendre le permis de conduire de mon fils. Dat la, c'est avant, pendant le confinement. Mais là, aujourd'hui, c'est mon jour. Alors, je suis passée pour prendre. Par rapor a deziem faz sa lexersis ki konsern bann lexame ki ti inisialman previ apartir le 1er avril, pou ena enn kominike lor sa ki pou emet koumansman zin. Nou koz aster la lor sezi plis ki 200 kilo eroinn ek kanabis ki ti fer dan Pointe aux Canonniers dimans. Finn aret ankor de dimoun yer, dabor Nitesh Gorobi, arete par l'ADSU, ki touzour dan prizon, ek lot se Niresh Gorobi, arete par l'ICAC e ki'nn pas lakour Pamplemousses azordi. Dasa Palasomi. Nitesh Gorobi finn arete yer par l'ICAC. Azordi, li ti dan le loko de la komision a Réduit, akonpagne de so om de lwa, Met Raj Pentaya. Sispe la finn answit pas lakour Pamplemousses kot enn sarz blansiman darzan finn retenir kont li. Li finn et rekondwi an selil polisier. Enn lot sispe, swa pli gran de bann frer Gorobi, enn denome Niresh, finn egalman arete yer par l'ADSU. Selon bann lapolis, limem servo de sa rezo la, bann la finn mintenir li an detansion incommunicado par l'ADSU pandan 36 er, seki vedir ki li pena drwa a enn kominikasion avek so fami ou so avoka avan demin. De bato apartenan a lafami Gorobi finn egalman sezi, enn la finn transporte a l'ICAC azordi. Sa de sispe la, se bann frer de Ritesh Gorobi ki finn arete dimans dan kad sezi 269 kilo ladrog dan Pointe aux Canonniers. Trwaziem edision Pri Poezi Edouard Maunick 2020-2021, e lekel so tem se Renesans, finn gagn 219 poem. Selon Rama Poonoosamy, direkter E-Media, ziri prezide par Ananda Devi finn demar lexersis evaliasion. Lorea sa konkour la, li pou gagn kom pri 60 000 roupi. Ini fas a COVID-19, se tem enn seri refleksion ki MBC pou propoz ou azordi ek pandan bann prosin zour. Se refleksion bann personalite morisien ki pe partaz zot konviksion pou inpe plis solidarite ek pozitivite pou ansam nou konbat sa viris la atraver bann zes baryer. Enn konpilasion signe Ashley Sitana, Candy Mangra. Viris la vinn rapel nou ki bann limit ki ena dan lavi. Aster, se a nou de pozitive, se a nou de fer, kouma dir, tourn li dan enn kote pli pozitif. Par exanp, mo kontan ki ena solidarite. Li bien inportan ki nou bizin konbat ansam sa COVID la. Mo dir bien, konbat ansam. E pa konbat enn manier, kouma dir, agresif, me nou protez nou, nou protez nou prosin, nou protez nou fami, nou protez nou bann konsitwayin. Seki nou bizin fer, se enn problem pa zis konsern gouvernman, pa zis konsern Minister Lasante, li konsern nou tou. Nou'nn fini fer nou leprev, nou'nn montre zot tou, tou dimoun dan lemond, nou'nn montre zot ki Moris kapav fer li, nou ena sa kapasite la. Lakoz sa ki nou'nn vinn la zordi, nou pe dir, vwala, nou fer le maximum, parey kouma nou finn fer lane dernier, e nou refer nou Moris vinn enn paradi kouma ti ete. E nou bizin respekte lalwa e nou bizin respekte tou bann zes saniter. Avek serye, avek responsabilite, nou sir nou kapav sorti dan sa sitiasion tre, tre difisil la. Le gouvernman, lezotorite pe fer tou le neseser pou ki li kapav gard lapopilasion an bonn sante e konbat le COVID-19. Dan Rodrig, sezon 2021 konsernan plantasion zariko finn deza demare. Bann planter dan lwes pe met semans dan later. Sezon finn pran retar akoz lapli ki finn tarde. Malgre sa, bann planter dir ki zot konfian ki rekolt pou meyer ki lan dernie. Ena anviron 120 ektar later ki sou kiltir zariko dan Rodrig. Marie-Pierre, Emilien Philippe. Ange Gabriel, li, pe profit bo tan pou met an ter bann semans. Lapli sa bann dernie zour inn tre benefik. Dapre sa agrikilter de long dat, si lapli kontign koumsa, li pou kapav fer enn bon rekolt. Pou lemoman, li korek la. Parski mwa me, se mwa plant zariko mem. Nou gagn li dan, kouma dir, dan sezon mem. Me pou lemoman la, anfin, nou pa konn so finision, me la, pou lemoman, li bien, bien bon. Komision Lagrikiltir ofer plizier fasilite a bann planter ariko, mekanizasion bann terin e swivi bann plantasion, antrot. Aktielman, nou, vi ki lapli finn rekoumans tonbe, donk nou kontigne travay nou program de preparasion de terin, savedir servis de mekanizasion ki nou donn zot. E donk nou fer maximum, donk ziska ler nou fer preske 120 arpan de terin ki nou prepare pou bann planter. Rodrig kont anviron 500 planter ariko e rekolt pou lane 2021 pou fer ver fin zwiye, debi out. Dan larezion, dan lil La Réunion, finn konfirm plis ki 1600 ka deng depi le 19 ziska le 25 avril. Bann lotorite finn osi anons dese trwa pasian direkteman lie a deng. Zot pe osi dir ki sa lepidemi la pe kontigne so akselerasion dan lil. Bann lotorite saniter pe fer bann lexersis pou eliminn bann larv dan delo stagne e pe donn konsey a bann abitan pou ki zot protez zot kont pikir moustik. Aster la, nou get nouvel letan avek bann previzion pou prosin 24 er. Lesiel pou kouver e pou ena lapli azordi aswar. Tanperatir minimal pou varye ant 21 ek 23 degre lor plato santral ek 24 a 26 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou ant 21 ek 24 degre lor plato santral ek 26 a 29 degre lor litoral. Mare pou ot 23h20 ek demin 11h22, li pou bas demin 5h45 ek 17h28. Soley pou leve demin 6h28, pou li al kouse demin 17h44. E se isi ki nou zournal termine. Madam, misie, mersi ou finn swiv li. Bonn sware.